provincia in Ugor la gestione dei surfundos per il personale dipendente pesa sa protesta della rappresentanza sindacale unitaria che attimbia una nota sa amministrazione in Zalande che sa risulsa sa contrattazione decentrata su nu virmasa. Sa decisione di congelare su dinari che come le sta esaminando su Cussizzu prosa RS1 ha fondamento tecnico giuridico. So sindacato sottolinea che su mudore della dirigenza politica e amministrativa non si può tazzettare e che mentre sos uffizios provinciali sono in difficoltà che manca personale e sul servizio da cittadino sono sempre più difficili da garantire, sas assunzioni per affortiare esa macchina burocratica la sana posta a banda. A supposti soro denunzia sa RSU a nadausa a preferenzia in garrigos plus di struttura politica, su dinare de sucale vavedda nasu unu vundor vinculaoso, chi di anadep sichire un percorso amministrativo interno senza bisogno de collare desa politica. Procussu sostra balladores e a sa amministrazione, a soscussizzeri de maggioranza e a su direttore generale pedini rispostas impresse. Sa scadenza sun precisas, sa definizione de su vundus, a liquidazione di su dinero arretrao e torrare a relazione sindacale scrarasa. Sa RSU sottolinea che la mancanza di risposta concreta ponete in pericolo sa veduzia intresente su personale, confermando che hanno sicura a verguare la situazione. Quando vi tutto pronto per vaccinare esos capos contro sa dermatite de sorbovino sapa ad un cubile in sarto de masainas non è andata come pensava sa ASL. Sor veterinario scandosuna a ribosa sa allevamento in susulcis iglesiente chi contat una trentina de capos osis una cattaus indennantis una sessantina di attivisti Novax che hanno impedito las operazioni. Annare schinona sa profilassi obbligatorie sa allevatore Mattessi, Samuel Caboni chi non è contrario sa vaccinazione ma pedita sos operadores sanitarios garanzias precisas su vozu de suvarma che una declarazione desa ASL per piccare esa responsabilidade. A su locus un superior finza sos carabinieri, il masor veterinario si che un andao senza vaccinare sos animales. S'azienda sanitaria ha declarato de querer facere una denunzia a sas autoridades competentes pro averguare de chi es unu sa responsabilidades. Secondo sa ASL, su gruppo de sos attivistas es presentau a s'appuntamento motiu da es allevadore, ma sue masainas no est uno casisulao. Un uvato che pare, vi è capitao in maio in un allevamento de Mara Calagoni in sue Casteddu. Sa vaccinazione è un obbligo, ma sa normativa in vigenza non previditi sa somministrazione coatta, pro chi è refudata sa conseguenzias sono pesantes, chi in contravvenziones e chi in esclusione dai sos premios comunitarios. La procura de Tempio ha causas indagines pros omicidio di Cinzia Pinna, sa femina de 33 anni, morta a pistolettadas in Capidanne des anno passau in Palau. Sor magistraus han esclusus ipotesi de sa legittima difesa pro Emanuele Ragnedda, che ha confessato su delitto. S'imprenditore sta accusau come di omicidio volontario aggravau da resoner mezzanar, de porto abusivo de arma e de a escubau su carasu. Che in sa contestazione de custas aggravante somina risca sergastulu. Sa difesa invece spuntata una reazione de impetu, Ragnedda a sparau, cavitimende a pusti schisa femina la ia tasacchiau e ferto a cara che non a lesoria. 60 comune sardo sutta sorbindichi miz abitantes ana zai eletto usus indicu colande che su 40% de votantes. Sa mappa de su voto mostra confermas istoricas elementos particulares. In mandas Umberto Opus in cassa sa viduzia pro su echimbe mandauso, un record che accussu de Domenico Gallus in Paule e su pura su echimbe mandauso. E Enrico Murgia confermau pro se 3 volte sindico de Seulo. In Gavoi Claudia Sedda, 43 anni, direttore de Sugal Barbagia e de Sugal Marghine, esperta in progettazione europea e sa sindica nova de Gavoi. In Gaddura su risultato sicuro de diretto arriba da Bortigiadas, sa pidda pro minore de su territorio, ove a sa 6 mesa de domenica vi sicuro che Emiliano De Iana Fitti torra sindico de su comune. Sa situazione è plus particolare dai su punto di annotto politico e giudiziario è scapitata in ottana, ove sa popolazione ha rinnovato sa viduzia su sindico in garriga Franco Saba, confermau mancarisiata sos arrestos domiciliares.